Pozostało wczoraj tylko psok. Ja. Ja dawaj. Witajcie roztomili ludkowie w następnych wiadomościach Autobriefu. Dzisiaj powiemy wam o premierach z Genewy, o samochodzie roku 2016 i o powrocie Roberta Kubicy na tory. Zaczynamy od Audi, co pokazało swojego nowego crossovera Q2. Będzie trochę mniejszy niż Q3 i będzie korzystać z Volkswagenowskiej platformy MQB. Jest kanciaty jak poskładany Zollstock, ale urodny. W sumie to jest podobny do wszystkich innych Q i no mniejszy, bo to jest najmniejszy numer. Silniki będą od litra 114 koni do 2 litrów o mocy 187 koni, co na pewno styknie, żeby jeździć poza marasonem przez jesienny dysk gonku. Włochy zaś chcą chyba wrócić do WRC, tak coś przynajmniej gadają. Bez toż pokazały ta czysto kunno psoła. Skupili się na tym, żeby był jak najlepszy i do zadku przesunęli środek ciężkości. Ważna informacja do purystów, ale dejcie pozór na ten design. Kolory, w jakich go pokazali, to jest majstersztyk i na rajdowych trasach będzie na pewno dziubać swoich przeciwników jak harce szpicfokiem. Mamy sam dzisiaj do was prawie same superauta. Bez tuż kolej na Bugatti Chiron. To będzie dopiero bez tyłu. Następca Veyrona, który z bryły jest ździebko do niego podobny, będzie miał 1480 koni i 2,5 sekundy do setki. Z przodków 4 rogate obwódki świateł i grill, jak obrócono waza od jakiego Tutenhamona. Ze zadku dupny 4 rogaty wydech i czerwony pasek bez całą szerokość. Trzeba się uwijać, bo ma ich być ino 500 sztuk. Alpina to jest firma, co tuninguje fabryczne auta BMW, coś jak Brabus i Mercedes. Pokazali swój blik na Seria 7. Różnica to przede wszystkim zmodyfikowany przedni zderzak i spoiler na zadniej klapie. Silnik jaki sam mamy to 4,4 litra ze podwójną turbiną, co ma 608 koni i 800 Nm momentu. Do setki ma 3,7 sekundy, jedzie 310 na godzinę. Poli 10,4 litra, ale ktoś w to kupuje takie auto, mo to dawno w życiu. Nowela Fiat wygląda jak piscoła, to nowe Lamborghini wygląda jak rekin. Z przodku ma zęby, jak na niego patrzysz, to myślisz, że zaraz zezrecie na szwacyna. Auto wyglądało błędnie. Ze zadku światła tworzą dwa paski, idealnie wkomponowane w całość. Ma 759 koni, pojedzie 350 na godzinę, a do setki rozpędzi się w 2,8 sekundy. Jademy dalej. Nowy Koenigsegg jest gryfny, ma typowo do tych autów bryła, charakterystyczny krótki przodek, dłuższy zadek, bo czekać było zmieścić ten srogi silnik i kapa z dachem i szybami nasadzona jak w jakimś Boeingu albo innym statku od Marsjanów. Ten pieron ma mieć 1500 koni, czyli o 20 koni więcej niż Bugatti. Coś mi się zdorzy, będzie ogień. Teraz łazymy na ziemię, bo oto Peugeot zaprezentował konkurenta do Volkswagena Transportera i Renault Trafica. Właściwie nie ino Peugeot, bo tak jak to dawniej bywało, wylezie to taki są Citroen i Toyota. Już kiedyś tych trzech producentów zrobiło takie same małe miejskie auta. Będzie szło wziąć osobowego busa albo blaszoka typu furgon. Pojawienie się tego auta oznacza koniec produkcji Peugeota Experta i Citroena Jumpy. Skoda chce wejść na rynek SUV-ów A+, bez to już pokazała swoja propozycja do tego segmentu. Na razie jest to auto koncepcyjne, ma mieć napęd hybrydowy, przodek ma napędzać silnik spalinowy 1.4 TSI 150 koni i silnik elektryczny 70 koni, co będzie napędzać ino tylną oś. Auto ma mieć 6-stopniową skrzynię DSG, do sprzedaży ma trafić na jesień tego roku. Wszystkie Hanysy mogą być z siebie dumne. Opel Astra autem roku 2016. Produkowana w Gliwicach piąta generacja niemieckiego kompaktu została doceniona bez kapituła, wybierająco europejski samochód roku. Auto dostało 312 głosów i wyprzedziło Volvo XC90 294 głosy i Mazda MX-5 202 głosy. Gratulujemy! Robert Kubica wraca do rywalizacji na torze. Nasz jedyny w historii kierowca Formuły 1 pojedzie w porze z naszym południowym sąsiadem, znanym rajdowcem Martinem Prokopem w wyścigu Mugello 24 godziny. Pojadą Mercedesem SLS GT3. Polog miał już epizod z Mercedesem, jakim były testy w DTM. Obejrzymy jak se poradzi w długim i męczącym maratonie. Życzymy mu wszystkiego najlepszego i śledzimy jak se radzi 18 i 19 marca. To jest wszystko, co mieliśmy dzisiaj do was narychtowane. Jak wam się podobało, to zasubskrybujcie nasz kanał na YouTubie, polubcie nasz fanpage na Facebooku i zapraszamy też na naszą nową stronę www.autobrief.pl. Pyrsk!